Naaiv mbuo mv mborqv oc, yie ganh fiev. 435 pin sou. Da'nyeic Saa^mu^en biux mengh waac. Ih zanc deix naaiv se biux mengh waac zungv yiem naaiv. Da'nyeic buonv Saa^mu^en borqv jienv. Da'yietv buonv Saa^mu^en nyei jauv-louc. Naaiv buonv sou gorngv Ndaawitv zoux hungh nyei lungh ndiev. Daauh dangh ninh yiem naamh bung gunv Yu^ndaa. Da'yietv taux da'feix zaang. Nqa'haav ninh gunv Gormx Guoqv, Liemh Baqv Bung, I^saa^laa^en nyei guoqv. Da'hmz taux 24 zaang. Sou gorngv duqv muonc nyei Ndaawitv weic capv ninh nyei guoqv aengx liepc ninh nyei hungh weic wuonv oix zuqc caux guoqv gu'nyuoz nyei win-wangv caux ganh norm guoqv nyei mienh mborqv jaax. Ndaawitv maaih sienx fim longx haic, yaac gan longx Tin-Hungh. Ninh yaac ziux nziu duqv baeqc fingx gauh longx. Ninh mv baac buatc maaih ziangh hoc ninh zoux duqv hniev bun mienh yaac baamz zuiz hlo nyei weic douh ganh duqv longx. Nqa'haav Ziouv nyei douc waac mienh, Naa^tan, ziangv jienv ninh gorngv, Ndaawitv nyiemc ganh nyei zuiz yaac ei jienv Tin-Hungh siemv dingc nyei waac. Ndaawitv nyei seix zeiv caux ninh zoux nyei sic bun I^saa^laa^en Mienh jangx haic ninh. Nqa'haav hingv guoqv zaangc buangh zuqc zeqc naanc, ninh mbuo haiz aengx oix duqv dauh hungh benx Ndaawitv nyei zeiv-fun hnangv Ndaawitv nor. Sou gorngv da'yietv zaang da'yietv yiemc, da'feix zaang 12 yiemc. Ndaawitv gunv Yu^ndaa. Da'hmz zaang da'yietv yiemc, 24 zaang 25 yiemc. Ndaawitv gunv gormx I^saa^laa^en. Da'yietv ginc biaa zaang, da'hmz zaang da'yietv yiemc, da'10 zaang 19 yiemc. jiez gorn zoux hungh nyei ziangh hoc. 11 zaang, 1 yiemc, 12 zaang 25 yiemc. Ndaawitv caux Mbetc^qe^mbaa. 12 zaang 26 yiemc, 20 zaang 26 yiemc. Kuon naanh nyei sic camv. 21 zaang 1 yiemc taux 24 zaang 25 yiemc. Ndaawitv gunv nyei setv mueiz hnoi. Zanc deix se yietc zungv naaiv se biux mengh waac hnangv oc. Tov meih mbuo longc hnyouv jaav laanh mbuo tengx laanh oc.